Exodus Bung rukna tin lalpa chuan Mosia nena tuna zong faro chunga kati dan tur chu imutoang kutchak taka wang chuan anma ni achua tiranga tin kutchak taka wang chuan aramata chu anma ni anot chuakang atia pathianin Mosia abia ti chuan pathianin Mosia abia a nena kei Jehovah kani Abraham nena te Isaka nena tele Jacob nena te khan pathian engkim ti thea in kalowin larta a kaming Jehovah in ero chuan an nena kalain hriat tir lova tin anma ni nena chuan kanan ram an mi khol na ram reilo te an lo om to na kha pek tumin kathin lung chu kalo tinghet ta boka tin Israel thla te ai kupta hoten an boy te room kha kalo sheboka ti chuan ka thuthlung chu ka sherengani chu wangin Israel thla te nena chuan ke Jehovah kani a ai kupta hote phurit lakata hi ka hruai chukang chewa an boya ino hi ka chuati rang cheu tin nasataka ngai to chewin ban pharmevin katlanang cheu tin kamiatan kaneyang chewa tin ke in tan pathian kanianga ti chuan ke hi Jehovah in pathian ai kupta ho phurit lakata hruai chuak tu cheu kani ti in hriang Abraham ate Isaka tele Jacob ate hena ka ban mewa pe katum narama khan ka hruai lutang chewa ti chuan in ro chana ka peang cheu ke Jehovah kani hi ti in hrilang che atia tin Mosian Israel thate hena chuan chung thu chu avasoya nima sila relrungoi na wangle nasataka tire theina wang chuan Mosia thu chu an ngai thadu lova tin lalpa chuan Mosia nena vakalla aikupta lal faro nena Israel thate hi aramata chuatir turin vasoiro ti in asoya tin Mosia chuan lalpa ma a ngai te Israel thaten ka thusoi an ngai thadu silova kei mi tongmo thusoi te lul hi faron engtin nge angai thakang ni tin asoya tin lalpa chuan Mosia le arona chu abia a ai kupta ramata Israel te hruai chuak turin thu kapeto cheu ani ti Israel tele ai kupta lal chu hrilro atia Mosia le aronan Israel mi hautu te ming anziak tin heng hi an patin hambul pui berte chu anni Israel fatir Reuben afapate chu Hanokate Paluate Hezronate Karmiate annia hengte hi Reuben namte chu anni tin Simeon afapate chu Jemuelate Zaminate Ohadate Zakinate Zoharate kanan me chelaka afapa solate anni hengte hi Simeon namte chu anni tin hengte hi an thate angzelin Levia fapate ming chuani Gersonate Kohathate Merariate annia tin Levia dam chung kum chu kumzale kum somthumle kum sari ani tin an namang zelin Gerson fapate chu Libnia le Simaya te hi anni tin Kohatha fapate chu Amramate Izarate Hebronate Uzielate nia tin Kohatha dam chung kum chu kumzale kum somthumle kum thumani tin Merari fapate chu Malia le Musia anni hengte hi an thate angzela Levian namte chu anni tin Amrama chuan apa farnu Zokebedi chu nupuya neya tin Arona le Mosia ahrin saka tin Amrama dam chung kum chu kumzale kum somthumle kum sari ani tin Izara fapate chu Korate Nefegate Zigriate anni tin Uziela fapate chu Misaelate Elzafanate Sitriate anni tin Arona chuan Aminadaba fanu Nasona farnu Elisebi chu nupuya neya tin Nadabate Abihuate Eliazarate Ithamarate ahrin saka tin Korah fapate chu Asirate Elkanate Abiasafate anni hengte hi Korahu namte chu anni tin Arona fapa Eliazar chuan Putiela fanute jingami pakhat nupuya neya
tin fine hasa ashin saka tin heng te hi an namang zela levia tha bulpui berte chu anni chumi aronale mosia te chu anni lalpan ai kuptaramata Israel tha te hi an pol ho ang zelin ruai chok ro u tia ashil ni chumi te chu anni ai kuptalal faro va bia Israel tha te chu ai kuptaramata chuatir tura va betu te chu chumi te chu mosia le arona chu anni mosia le arona hne na lalpa thupek tin heti hi ani a ai kuptarama lalpan mosia abiak ni chuan lalpa chuan ke hi lalpa chukani ai kuptaram lal faro hne na chuan I hne na ka soizong song hi soiro ti in mosia chu abia a tin mosia chuan lalpa ma a ngai te keimi tong mo kanisia ti chuan keya thu soite lul hi faron engtin nge angai thlakang ni atia athu kan chiar ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen